Salut, ech sinn den Elementarian vum Rad F4. Mir spille weider Alien Isolation, Folleg Nummer 3, wann ech mech net ieren. Ech sinn elo e klengt Stéckche weider gelaf, well ech virdrun e Stack uewendriwwer opgehal hunn, ouni dertëschent eng Kéier ze späicheren. An si elo einfach erofgelaf an eng Kéier mäin Spill späicheren. An hei geet et direkt weider. Mir sinn op der Sich no engem Ion Key, I-O-N Key, fir kënnen Dieren opzemaachen. Mee ech weess net. Wou ech dee fannen? Mir virdru schon ugefaang ze sichen an ech liesen hei nach eng Kéier schnell doduerch wat hei esou steet. Couldn't hold off creditors any longer. Kee Mënsch kënnt méi op Sevastopol. Ok, si hunn och Sevastopol gëtt gläich verkaf. All spaceflight employees. Interest of public safety and prevention of panic. No scheduled flights, ok. What is Apollo? Apollo ass zentral kënschtlech Intelligenz wou provides guidance for the sixen working Joes on Sevastopol. Ok, Apollo ass den D'KI, also d'Software wou déi ganz Kommunikatioun etc op Sevastopol kontrolléiert an ënner d'Lupp hëlt. Ah! Ha! Oh shit. Sinn net ech. Ech hale mol Fanger am R. Total Klaustropho Klaustrophobie, Mann. What? Wien hänkt hei Luten hin? So, dat war auf jeden Fall richtig krass fir de Film. Wou der Däiwel? Do ass net weider gaang. Do musse mer nach ran, mee do hu mer kee Schlëssel derfir. Mir sinn elo. Bon, ok. Riets geet net weider. Lénks laanscht. Eppes op. Erëm kee Stroum. Do ënner dir ass dann och kee Stroum. Cup of Joes! Stay perky, freeze dried coffee. Colonial Marshals. Ok, Colonial Marshal huet eis virdru gesot, dass et, dass mer am beschten net op dat heite Schëff sollte kommen. Oder Statioun. Ey. This whole damn place is falling apart. Nee. Wéi dat aus wéi Botzroboter? Ah, wéi ech kann net sprangen oder klammen. Ah. Okay. Activate. Kéint ass dach am Fong einfach just iwwer dat Déng sprange loossen. An hei geschitt elo bestëmmt eppes. Ech man halt mol wéi an all Spill, ech probéieren ab und zu hannerzeg ze lafen. Well wéi et sou schéin ass, wann een zréck leeft oder an déi falsch Richtung leeft an sou, fënnt een ëmmer dat beschte Loot. Do war natierlech guer näischt. Hei och net. Do. Jo, Houscht. Oh fuck. Wat ass elo méi geféierlech, Mënschen oder en Alien? Wahrscheinlech eng domm Fro. Mee keep moving, okay. Ja bon, mee elo. Ech hunn och scho gelies, dass d'Mënschen net méi esou ganz frou matenee wieren an dass do villes schif gelaf ass. Ass bestimmt wéi beim Fliger, en Terminal wou d'Gepäck duerchkënnt. Plasma Torch. Plasma. Ok, elo brauche mer eng eemol Ionen, eemol Plasma. Do gesäit verdächteg no enger Läich aus. An déi wou do vir leien och. Ja, ass nach vill do schon higelaf. Gutt, dat ass esou geduet, dass mer se net fannen natierlech, mee hm. Okay, déi do geet op. Ech dann héchstwahrscheinlech, dass mer do era mussen, well kënnt mer awer bis elo op d'mannst zimmlech linear vir. That's gotta be the exit up ahead. Took me a while, but it's off now. Just fitting the last security brace. Come find me when you've shut yours down, then we can get the hell out of here. Jesus, man, I'm hearing noises everywhere. Every creak and... Just hurry the fuck up, will you? Mhm, hien huet hei, een, zwou, dräi, hien héiert iwwerall Stëmmen. Mach schnell, etc. Also, Ionen, Plasma an Maintenance Jack. An ech hunn hei vu wäitem eng gréng Luucht gesinn, déi mer virdrun iwwersinn hunn. Oder et ass keng gréng Luucht. Verdammt! Gutt, hei war eng oppen Dier. You are in safe hands with us. Are you... Ah, ass net schon, are you kidding me? Mee putain, bist du de Geck mat mir. Dat heescht, do muss mer duerch. Oh. Ech hoffen, déi huet gequietscht do hannen och grad héieren. Äh, op jeden Fall mol net äh, mënschlech. Komm, schnell, schnell. Knäppchen, Knäppchen, Knäppchen. Mach doch net sou Kaméidi. Ech héiere schon iwwerall, ech ginn total Paranoia gell, ech héieren iwwerall d'Schrëtt vun den Schrëtt vun den Aliens. Wow. Maintenance Jack. Wo ass deen dann? Creepy. Ionen. Creepy, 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 creepy. Warum ass dat do esou beschass? Mir kënnen iwwerall rakucken. Plasma. Iwwerall rakucken, mir kommen da néierens duerch. Mir sinn dach am Fong irgendwie rasprange kënnen. Hier eng Waff. Bestimmt selber d'Krolle ginn. Van ausgesehen, wenn du etwas durchklamme wollt. Oh. Komm nirgends durch. Paranoia. Das war nach immer hier Strom. Oh, putain. Nurse, this is Turner. I found the last power coupling. Took me a while, but it's off now. Just Ah, den hat man schon. security brace. Come find me when you've shut yours down, then we can get the hell out of here. Jesus, man, I'm hearing noises everywhere. Okay. Creaking. Just hurry the fuck up, will you? Kommen wir zweimal ran, macht deren zou. Personal Storage. Äh. Da feine lose lose Save ze ginn oder wéi? Save Game. Dat gesäit verdächteg aus, wéi wa mir während dem Späichere kéinten ugegraff ginn. Ass voller Blutt. An da sehe ich eng Kéier hei ronderëm, wat hei nach esou läit. E Schachbrett. Eng Kommandozentral. Bruce, it's Turner. Had to deal with that wasted asshole again. This time he nearly wrecked the door with a maintenance jack. Guess he figures it's safe here. Wants to lock himself in. Screw him. We got too much to worry about without babysitting drunks. Anyway, I threw him in the evidence lockup. Let the son of a bitch sleep it off. Evidence Lockup. Ech ginn dervun aus, dass mir do mussen higoen. Immigration Office. Wait. Leto, US. Okay. Maintenance Jack. Cafeteria. Okay, dat ass gleich vun dem mer grad sou schéi geschwat kruten. Dat heescht, well hien huet sech do agespaart, well e gemengt hat, ey geil, en Oldschool Joystick, well e gemengt hat, e wier do sécher. Anscheinend net. Nope. Okay, déi Dier do ass souwisou zou. Ginn ech emol dovun aus. Müssen wir no lénks. Kënne mer gläich um Rof. Lo ass en Ecken, dann sprangen ech gehirlos an d'Luucht, ey. Blutt. Oh, fuck. Hello, I want to make a complaint to the, the highest authority, okay? My name is Zachary I think I Watson. need this more than That's you do. Watson. You get that? My complaint is this. Fucking marshals. They should be protecting us. It's their job. Something's on this station with us and no one knows what it is. No one fucking knows. They put braces on the doors. Lockdown. Oh, just to keep something out. I'm fucking terrified, man. I'm fucking... Shit. It's so cold. This fucking thing even works. Also ech hunn nach keen Alien oder soss e Géigner gesinn an sinn quasi fäerdeg mat den Nerven. Dat hei ass dat Schlëmmsten, du gesäis guer näischt während s de hei schaffs. An et leeft einfach weider. Huh. Scrap. Nach en Tounband. Interview subject. Heist. Did I say that right? Heist? Look, if you can't even tell me your name, we're gonna be here a hell of a long time. I just want to know about your boss. He's got you all into a lot of trouble. Someone's gonna be accountable. I'm gonna make damn sure someone's accountable. No? Tough guy, huh? Turner, turn off the tape. Maybe our friend here is just shy. Do ass se dann enk romgelaf, ne? Jo. Späicher. An mir nach ëmmer näischt an der Hand ausser eng Flare. Wësst jo elo mol, dass mer se uewen am Schaf verstoppen kënnen. Äh, hei ran oder hanne war och nach eppes. Mee hanne war scho rëm Blutt an sou, wou ganz ganz suspekt ass. Ech mengen deen hat eng Waff, deen hei. An déi hätt ech gär. An den opmaachen ass d'Dier nach ëmmer zou, well hei kee Stroum ass. Ha. Mee dee mat der Waff, dee war net hei, dee war lénks niewendrun. Da hu mer dann schon mol e puer Saachen fonnt. Nach ëmmer keen Alien hei. Dee war hei. Verdammt! Oh. Okay. Zréck an de grousse Sall. An da maache mer mol den äh, Haaptterminal op. Oder soll mer eng Kéier... Wou si mer drop? Mir sinn op 18, 19 Minutten. Da komm, ech ginn eng Kéier saven an da soen ech villmools Merci fir d'Nokucken. Ech hoffen, d'Spill gefält iech. Mir gefält op jidde Fall bis elo gehierlos, obwuel ech nach ni esou en Horrorspill gespillt hunn an dat guer net mäi Stil ass. Ech widderhuele mech ëmmer erëm, mee dat heiten Ech kréien hei richteg Creeps dervun. Mee bon, dir wësst wou déi nächst Folg weidergeet. Villmools Merci fir d'Kucken. Ech hoffen dir kuckt nach weider, lauschtert nach weider. Ech soen Äddi a bis geschwënn.